Topan minthanna ngah ta hen. Kal khat khit kal khat i biak Pasian in hong tonpihna tuni takin khangno hun khat hong ngahsak kik ahih manun ah i biak Topan minthanna ngah ngiat ta hen. Tuni thupha hong seh khangno makaite tungah i zuan Thangpi tungah nakpi takin lungdam ing. Tuni kong thugen nop in ah, Joseph pen a pa i itna, a lahkhiatna kammalte hong simkhia nuam ing. Hih i nuntaknate ah pen unau sungah pen nu le pa in a it deuh cih dan a om tuan lo hanga pen nu le pa maipha a mu deuh cih bang mate na om in ah, tua mah bangin ah Pasian maipha a mu deuh cih bang in ah na om in ah, tuate sung panin ah i nuntakna sung tawntungah hih Joseph mah bangin ah a omna khempeuh ah a pa hi ta leh a pa lungdamsak den in ah, a pa hoihna, gentehna bang a pa hoihna a om kei phial zongin ah Joseph in pen a pa zahtak ngiat in ah, a sanggam a unaute, a sanggam a ute zahtak ngiat in ah, naute it ngiat in ah, tua ciang a pa i a phuah mate, a pa i la phuah hih kammalte hih sung teng sim le hang pen, Piancil a lian 49 teng sim le hang pen Jacob in pen a ta teng a la phuahna teng om ngeingai e maw. Tua sungah pen hih Joseph a phuahna kammal pen hoihsa mahmah in ah ka simkhak ciang tha ngah mahmah ing. Tua mah bangin ah hih Jacob in ah Joseph a itna, a phuahna a la kammalte hong sim ning, hoihtak na ngaihsak un la. Piancil a lian 49, a neu 22 pan 26 ciang sim ning. Joseph a gahpha hiang ahi hi. Ciktui gei-a a om a gahpha hiang hi a, a hiangte kulh tungah zam hi. Thaltawite in nakpi takin amah simin amah thal tawh kap uh a, nasia takin gimsak uh hi. Ahi hangin amah thal ling loin om a, a khutte kizap telsak hi. Jacob vanglianpa khut, Israel suangpi tuucingpa min, nang hong huh ding na pa Pasian in tunga om vantung thuphate, nuai-a tuithukna sunga om thuphate, khawi le vulh le tu le tate nangmah tungah hong pia hi. Na pa thuphate pen tawntung mualliante thupha, tawntung mualneute sangin vanglian zaw hi. Tua thuphate Joseph lu tungah hong tung henla, a sanggamte kiang panin a kituam koihpa tungah hong tung ta hen, na ci ngiat hi maw. Tua hi in ah i nuntakna sung tawntungah pen i nu le pa pen it ngiat dih hang. Nu le pa in pen tate pen a vek khempeuh a hong itna kibang kim hi. Hong it kim tek hi, a neu pen pan a lian pen dong itna pen kibang kim tek in ah, ahi zongin ah i tate sungah pen nu le pa maipha a mu diak om hi. Tua mah bangin hih a dangte na sim leu cin pen a sanggam dangte ah pen pawlkhat khat pen khasiat huai thei mahmah hi maw. Ahi zongin ah hih Joseph a pen a pa maipha a muhna le a pa a it ngiatna, a pa in zong a la kammal a phuahnate ka simkhak ciangin ah, aw, nuntakna sungah pen leitung i nuntak hun sungin i Pasian ding pen i nu i pa ahih cianga pen i nu i pa lungdamsak le hang bangzah taka thupha hong luang ding cih pen hih mun san pan zong kimukhia thei hi maw. Tua ahih ciang khangnoten pen i khangno hun sungin ah nu le pa pen lungdamsak ngiat in ah, hih Joseph in pen a nu, a pa bek hi lo in ah a nungta Pasian mahmah zong mate, a tangthu khempeuh i theih mangsa maw, i theih mangsa in ah citak takin ah bangzah takin ah a sanggamte simmawhna thuak ta mah se leh, aman a sanggamte pai tuan lo mate, mudah tuan lo in ah amau i nuntak theih nadinga lampi pen na vaihawmsak veve hi. Tua mah banga pen Jacob, hih Joseph mah banga pen i pate, i nute lungdamsak ngiat ding, i pate, i nute a teek ciangin ah amaute i hong nusiat ding kammalte pen, kei hangin ah ka nu ka pa a lungdam hiam, kei hangin ah ka nu ka pa in ah a teek uh ciang bang kammal hong phuah hiam? Ahih kei leh kei ka nuntak hun sungin ka nu ka pa adin koici nuntak ka hiam? Kei ka nuntak hun sungin ah ka nu ka pa a lungdamsak ka hiam ci-in ah i khangno lai mah in ah ei le ei kipuahpha to in ah, ka nu ka pa kipakna ka hiam? Ka nu ka pa kam a pau ciangin ah kei hangin a lungdam hiam ci-in ah i khangno hun sung mah in mate, ei le ei kipuahpha in ah kiphawk thaksak hi hang. A tawpna Lai Siangtho kammal khat hong sim nuam ing. Pasian thu um i hih manin ah i nuntaknate ah pen hamsatna le lungkhamna tampi tak i sangkahna hi ta leh i omna khempeuh ah hamsatna tampi tak thuak kha ding hi a. Ahi zongin ah tuni in ah Peter masa a lian 3 a neu 8 pan hong sim nuam ing. A tawpna ah kong gen nop thu in lungsim le ngaihsutna kikhat nei-in unau ki-itna lungsim nei unla, migi in kiniamkhiat un. Hong bawlsiate siatna tawh thukkik loin hong samsia mite samsia kik kei unla, Pasian in note a hong sap lai-in thupha a hong piak dingin hong ciamsa ahih manin hong siatbawlte thupha tawh na thuk zaw un. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in nuntak nuam deihin thuhoih a zang nuamte in kamsia pau kei uh henla, zuau thu gen kei ta uh hen. Gitlohna pelhin hoih gamtat uh henla, mi tawh kilem ding hanciamin kilem theih nadingin hahkat ta uh hen. Topa in a thuman mite mu a, amaute thungetna pia tawntung hi. Ahi zongin a gamtatsia mite Topa in a langbawl hi, na ci hi maw. Lai Siangtho kammal in zong khauhtakin na ci ahih manin ah, i nuntaknate ah i leitungah i Pasian ahi i nu le pa zahtakin ah, i nu le pa a teek ciangin ah a lungdamsak i hiam, i nu le pa a teek ciangin ah a kampau pen ei a dingin ah thuhoih ahi hiam. Jacob in ah a tapa Joseph a laphuah mah bangin ah, kam hoih tampi tak tawh thupha a piak mah bangin ah, i khangno hun sungin ah i nu le pa lungdamsakin ah, tua le i kim i pam a i kithuahpih i lawm i gualte lakah pen Pasian thu um i hihna pen limpha tawh a lak zo dingin ah mimal kim Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen.